Emin Geç hocam, Akşehir'den geliyorum ben. Horlama problemimiz var. Diz sıkma problemimiz var, onun için size müracaat ettik. Geceleri sıktığım ve sabah sıkık bir şekilde uyandığımı hissediyorum. Bir problemim var. Seanstan sonra göreceğiz bakalım. İnşallah. Farkı. İki parmak gidiyor. Giderken bak rahat giderken buraya gitmiyor. Gördüğün gibi şu parmak. Nefes al burundan. Açıl hocam. Bir daha bak rahat bir şekilde bak bu tarafa da gidiyor. Bu tarafa da gidiyor. Gördüğün arkadaşımızın seansı bitti. Seans sonuçlarını kendinden dinleyelim. Buyurun. Hocam elinize sağlık, çok teşekkür ederim. Geldiğim zaman burnum iyi durumda değildi. Bunu hissettim. İyiyim. Çok uzun kendimi de iyi hissediyorum. Burnumun açıldığını fark ettim. Nefes alabiliyorum. İçerideki odanın hoş kokusunu almaya başladım. Çok teşekkür ederim. Elinize sağlık. Doldu mu geldin? Mutluyum hocam, çok sağ olun.